Оҕо эт-хаан, өй-санаа чэгиэн-чэбдик буолуу толору дьарыгын, дьоҕурун уһуйаан сааһыттан иҥэринэр, ылынар. Оҕо эрдэхтэн чэгиэн-чэбдик буолуохха диэн девиһынан республика доруобуйа сылынан куйаар ситиминэн ыытыллыбыт Сэттис төгүлүн ыытыллар Чуораанчык доҕотторун ыҥырар онлайн-спартакиадабыт түмүгүн таһаарар күүтүүлээх, долгутуулаах түгэммит тиийэн кэллэ. Күрэхпитигэр 109 улуустан 130 хамаанда кыттыыны ылла. Кыттыбыт хамаандаларбытыгар тэрийэр хамыыһыйа, онно Чуораанчык уһуйаан коллективын аатыттан махталбытын биллэрэбит. Түһүмэхтэринэн кыайыылаахтары билиһиннэрэбитин көҕүлэ. Миэстэттэн туран уһуну ыстаныы түмүгүн билиһиннэрэрбин көҥүллээ. Бастакы миэстэ буолла бэһис нүөмэрдээх Ньургуһун уһуйаана, Сунтаар улууһа, көрдөрүүтэ 5 миэтэрэ 76. Иккис миэстэ буолла Дьулуур хамаандата, Амма улууһун Сатаҕай нэһилиэгэ, Көрдөрүүтэ 5 миэтэрэ 52. Үһүс миэстэ буолла Мишутка уһуйаана. Томпо улууһун Хаандыга нэһилиэгэ. Көрдөрүүтэ 5 миэтэрэ 37. Сиртэн анньыныы түмүгүн таһаарарбын көҥүллээн. Маҥнайгы миэстэ буолла Кэрэчээн хамаандаттан Колесов Арылхан, Мэҥэ Хаҥалас улууһун Хара нэһилиэгэ. Түмүгэ 42 төгүл. Грамотанан, мэтээлинэн уонна Амма улууһун баһылыгын Архипов Николай Архипович анал бирииһинэн наҕараадаланар. Иккис миэстэ Колобок уһуйаантан Дягилев Сережа, Амма улууһун Чапчылҕан нэһилиэгэ. Түмүгэ 37 төгүл. Грамотанан, мэтээлинэн уонна Амма улууһун Эмис нэһилиэгин баһылыгын Бубякин Прокопий Петрович анал бирииһинэн наҕараадаланар. Үһүс миэстэ маҥнайгы нүөмэрдээх Туллукчаан уһуйаан Эрчим хамаандатыттан Игнатьев Володя, Сунтаар улууһа, түмүгэ 36 төгүл. Грамотанан, мэтээлинэн уонна спонсор Николаев Павел Павлович анал бирииһинэн наҕараадаланар. Ис былчыҥын хачайдааһын түмүгүн таһаарарбын көҥүллээн. Бастакы миэстэ буолла Току-току ньээм-ньээм уһуйаантан Маркова Мила, Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майа нэһилиэгэ түмүгэ 29. Грамотанан, мэтээлинэн уонна Амма улууһун Эмис нэһилиэгин баһылыгын солбуйааччыта Захарова Дария Владимировна анал бирииһинэн наҕараадаланар. Иккис миэстэ. Бастакы нүөмэрдээх Туллукчаан уһуйаантан Эрчим хамаандатыттан Егорова Алиса, Сунтаар улууһа. Түмүгэ 28. Грамотанан, мэтээлинэн уонна Эмис нэһилиэгин Чуораанчык уһуйаанын анал бирииһинэн наҕараадаланар. Үһүс миэстэ. Чуораанчык уһуйаантан Степанова Алекса, Амма улууһун Эмис нэһилиэгэ. Түмүгэ 27 төгүл. Грамотанан, мэтээлинэн уонна Эмис нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии анал бирииһинэн наҕараадаланар. Так, 30 секүндэҕэ кыргыттар ортолоругар скакалка результатын билиһиннэрэрбитин көҕүллээн. Бастакы миэстэ буолла уонна түөттэ уйан Хаҥалас улууһуттан Брусничка уһуйаантан Лучики хамаандаттан Серых Мирослава. Иккис миэстэ буолла ыраах Эдьигээн улууһуттан Елочка уһуйаантан Ксенофонтова Рая. Результата 13. Үһүс миэстэ буолла Ньурбаттан Лесная сказка уһуйаантан Никитина Элеонора. Результата 79. Бары кыттыбыт оҕолорго махталбытын биллэрэбит. Скакалка түмүгүн таһаарарбыт көҥүллээх. Бастакы миэстэ буолла Светлячок уһуйаан Огоньки хамаандатыттан Никитин Вова, Ньурба куорат. Түмүгэ 74 төгүл. Грамотанан, мэтээлинэн наҕараадаланар. Иккис миэстэ Чуораанчык уһуйаан хамаандатыттан Ноговицын Алик, Амма улууһун Эмис нэһилиэгэ. Түмүгэ 71 төгүл. Грамотанан, мэтээлинэн наҕараадаланар. Үһүс миэстэ Сардаана уһуйаан Дружба хамаандатыттан Пахомов Айтал, Амма улууһа. Түмүгэ 70 төгүл. Грамотанан, мэтээлинэн наҕараадаланар. Имигэс буолуу результаттарын билиһиннэрбитин көҕүлээн. Ол курдук, 88 сантиметр түһэн, Амма улууһуттан Дьулуур хамаанда Сатарай нэһилиэгэ. Иккис миэстэ буолла 84 сантиметр түһэн, Мунтаар улууһуттан Ньургуһун бэс ньэмэрдээх уһуйаана. Үһүс миэстэ буолла 85 сантыметр түһэн Сунтаар улууһуттан Чебурашка уһуйаантан Күнчээн хамаанда. Күрэхпит бастыҥнарыгар анал ааттары туттарарбытын көҥүллээн. Хоту улуустартан бастыҥ көрдөрүү. Эдьигээн улууһуттан Елочка уһуйаан. Миэстэттэн туран ыстаныы Ньургуһун уһуйаантан Данилов Ваня. Сунтаар улууһа көрдөрүүтэ биир миэтэрэ биэһэн биэс сантиметр. Өр сылларга баһылыгынан бастыҥ спортивнай баһылык икки төгүллээх хаһаайына, чөл олоҕу көҕүлээччи марафонец Пестерев Илья Ильич анал бирииһинэн наҕараадаланар. Кыайыыга дьулуурун иһин Чурапчы улууһун Үрэх Күөрэ хамаандатыгар ананар. Тэрийэр хамыыһыйа анал бирииһинэн наҕараадаланар. Бастыҥ видео үлэ Кэскил уһуйаантан Чаҕылыс хамаанда Таатта улууһун Харбалаах нэһилиэгэ Тэрийэр хамыыһыйа анал бирииһинэн наҕараадаланар.